Jeshi lahe lipvulwa, lipvulwa lende lazingize ndzia, ili yadjodjo upvira ndo. Halafu eni mwanadamu ulo ho ndziani ye amba ukaroha. Basi, yende hata wahundru mndru mbaba ho ndziani. Mndru mbaba yapvoreha mkoro, wamwambia ukaya, roha! Ba mfaume tsuwo ngudjo. Wahamba mfaume wa mi humdjuwa, no raha na mwanadamu. Unamwambia uka, abo, wafikiri uka bale nde makaribu wahe. Atsodaza, anongo wendzi ya wamrantsi. Emfaume hata adja hamhundru amwambia uka ndawe. Eba na mana wasubuti wamba kondzi ya nini ni watsudisa. Hamba sambo wandru haho ka mi hudjuwa raha na hena mwanadamu. Halafu wambia uka abo ngodjo suku na asalo mahali na apuha na djau. Hamba amdjokawe mwanadamu na mwanadamu. Sho sha dingo na damu bahi. Apvo ngewe kamfaume hata, sha esho utsongesa wahima, sho sha dingo na damu bahi. Utsidjuwa djiwaza uka pvanu mndru mrwadji. Ngani mengoni mwa udziro wahatru wa shikomori, ndo ukaya si uremelana zifuba hakuu. Mndru ngudjeremo ifuba ukaya mi mwana wa fulani. Mndru adjeremo ifuba ukaya mi mdji fulani. Mi mndru wa daho fulani. Tsana ko isho mndru asubutu amba mwanadamu kenda wale mna kuwaho yehe. E waho humlindi. E ngodjo ka humlandi. Itsongesa kwezi, emidji yahatru itsambalia, emalaho yahatru yatsambalia, emwandza haka mwa Facebook hadja handjiza pvo hari yapvo. Hatsambaze malaho, hatsambaze midji, hatsambaze mila. Ngarishangao kata ni wazee wahatru ngaredori mundru nina pashi Facebook. Bwando ukaba, e afanya Facebook, wana hahe kwatsina. Mndru ndindejeze, e afanya Facebook, owana hahe kwatsina Facebook. Sho wahatru, baada riwona uka haripvala zila zo ndrongoo, waundo kongo yapvo. Sho wenizo, wadjo uka shinu shongana haka mbi, owanao kwadja watriya. Pvanu, zila zo hamba hari média social, social media eshingereza. Na pvane maana ya média ndo uka ndo atsanganyihe. Mwende mrende hapva hari no ndo ndo arengo uka ndo pvanu ndo amani yao. Opvanu zanda kwa zambilwa onda yapvo. Opvanu shonga tsimwa onda yapvo. Pvanu Mtrume swallallahu alaihi wasallam alisema hano mbiyo kaya. من حسن إسلام المرء, mengoni mwa ze ndrongoo zaho wema, ze dalili zaho wema uka mndru ye Isilamu, تركه ما لا يعنيه, ndo urantsi ndrongoo zatsu msu. Montsi. Ardara mbiyo ka من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, ye mndru amini Mnyezi Mungu ne ntsihu ya kiyama, فليقل خيرا أو ليصمت. Nambe ndrongoo ndjema awasi iduku. Itsongesa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Eka ngu roho hahe, haka udole ngamna idjibu yetro hanywani. Ondo amuziseni ngozi ngorosa barindi, hamba haino kati ndjo kandza nibwe hanywa hangu ngamdjo beshe na ukaba nutsoba ntsirongowe. Na pvala hale, kareshelea uka mafundi watru wakati mwaka urisoma Yasini, ye tafsiri yahayo, ridjo amba ukaya, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Karidjaka mafundi watru wadjo rambia uka emihono ngedjo ka urongowa. Sha karidjaka ushinda re imaginer emihono ngudjo ka urongowa dja, apvaha emihono ngu urongowa ka pvanu Facebook wandzi hahesha. Utsilele mna iyo. E message ya texto ya WhatsApp ngo yandzi hohesha. Eliyo, shako. Eliyo. Basi yapvo, yo nda ile Kurani yahambia uka وتكلمنا أيديهم. Emihono yahawo ndedjo kendele yarongowe. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. He mwanadamu, he Mkomori, he Isilamu, o ulime wahaho unu, wo koporo rumishiha bahi. Inde shungo edzima ukao, eka heni wakati shadisa, sho imma ngashidjo hudhuru, au ngashidjo hunika manufaa. Ezungo za baki pia, zo udjo udisa, mhono ngodjo ufanya uko watsi mndru wa mdada rongo. Sha ulime wahaho unu eka uroha, إما لك أو عليك. Kuna uporo djo uroha ulime waho unu, ila otsodjo kabala ngodo wake sababu ya ajali mwaho, wangamie, au wende wake sababu ya hundje mbepvoni. Itsongesa al-Imam an-Nawawi, harumwa shisha shahe shambwao Al-Adhkar. Basi, hadjana wakati yaka uvumbua zambi za ulime, e madhambi ya ulime, hawaze madhambi ya ulime hata basi hadjo muzoni hamba ukaya harenge shairi ya mbandzi yaka uheza hamwambiyo amba ukaya, احفظ لسانك أيها الإنسان. Bo mwanadamu, hifadhwi ulime wahaho. لا يقتلنك إنه ثعبان. Ulime ngutsi huwa bo mwanadamu ba iyo nyoha. كم في المقابر من قتيل لسانه. O wandru wangapvi walo harumwa mahaburi yahao, ukao waulwa na ndezimene zahao, ndezendime zahao, كانت تهابه الشجعان. Ikao wandru wao, wandru wandza nvuu wakao wara, sha zendime zahao zikadja lema uwangamiya. Kwezi, karina ukawale. Esha ritsanganya pvanu, ndo uvumbuwa ze swifa ndjema, na uomba dua ya mbaba hatru, ikao hanakili o mwezi wapvira. Sha, hoka rambia lezinu, ndo ukaya pvanu inu ndzia yatru sontsi pia. Pvala ye mafundi watru waka ngwaombao ze dua, wo ndo rambio ukaya, bo Mnyezi Mungu, ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. Tsidjau, urehemu bo mwana, bo Mnyezi Mungu, eka rirendeha, riwaswilo pvanu pvo kaondo wawaswili. Indzia yatru sontsi pia. Sho mushkila ndo ukaya hatola ya hafa ngono enda atseshelwa. He wa Komori. He maisilamu. Mwanadamu ngula zwabwe tanda dju. Sha pvala wandru wandiswa amba uka ola kadjafa djau. Ola kadjau. Ola harendwa djau. Ola waka utsongesa hafa pva ila hamu yaho wana hahe. Ola ndo handru zahe. Bo mda ukapva. Bo mda ukapva. Ewe ngodjo kahwisadje. Mnyezi Mungu hadjaaliya ritsanganyiha pvanu ngasi wendji. Ngapvo wapvuhana kilometra zindji udja pvanu. Zintsi nvuu zahatru. We Mnyezi Mungu no wema wahe mndru wo inde waka utsongesa ridje pvanu. Kwezi, pvanu yenge mze wahatru. Mze Mmadi Mwinyi. Hakana nvuu. Handza yatowe mapesa yanike hayina mndru pvanu ili yadje yamvumbuwe ndro. Koradjo amba hodja mwambe dua, kadjadjo shinda. Sha zinu Mnyezi Mungu nde yahandza. Zinu Mnyezi Mungu nde yahandza haukaya hamnika namna ya udjo udungana na wandru. Ibrahim alayhi salam. Basi hamba Mnyezi Mungu dua uka bo Mnyezi Mungu ndjaliye ntsike paro, ntsi paro, kadja mwanadamu uka kapvatsi mndru wandzo ake yafa, hama ndaye. Mndru uka, ani, kapvatsi mwanadamu uka ngwandzo afane naye. Unu wiyi, unu horongoa nayi. Na manuni wangazidja mrambiwa kani, wakomori mrambiwa kaya hari pvanu, zibwi na kufuru, mndru kadula dukani. Pvanu wakati mndru isha mndru hamba ukaya, mi tsu amba izo nifikiri, yo nde alama yo uka we daba. Ukaya una mwanadamu hunikwa ulime, hunikwa na malomo, iluzi ilo utsidwa marongo opvo kao ngadjo kenda zaka djali mwaho. Shekeni zadja ngodjo kahamba, apvo upvuheta aliki, na apvo kupvuheta alika ubahi. Idhan Allah, Allah, bado uka baba. Pvanu ngasina madhambi mayili pvo kao, yo ngadjo ka uka djali mwatru, si wa Komori raha no wandru wandru wadji. Si ubabu haku. Si ubabu haku, motsi. Eza pvili, waha roho mbi. Pvoko ngotsondra, woyi wazalwa daho dzima. Kwatsi na mbaro ngopvo kao yo, ngwashinda nao, sha bahi ngotsondra, ngwatsungo uyengana, epvanu sha zidini. Epvanu nde mnona ze miliyari mndro kada mwashindane, ba ola, ola arenge indji, wa ikadja, kapvatsi. Piya ndapvo mna ibwa dju. Sha ngaro ndo rumbu namna yo kao ndo atsishiliane. Idhan bwanduza, na ridopa oreri ha wandru. Utsiparo amba pvanu ngwafanya ndrongo opvo ngodjo kaudinda mndru adje olipve. Ba werenda mndru mkomori ndro, hinda uka ngudjo ulipva na ikado shipu. Sha yo nde alama uka Mnyezi Mungu wandzo ye uhuze. Pvanu hayina mndru ngoko ngurendo wandruza he ndjema, na uwo hima mrenda kufuru, pvala nge hama nguwaliswa vula ho mndro. Tsokaza. Tsodo henda. Wala kuno poro ufanya wamba uka ufanya. Pvanu eki hatru ya shikomori, mndru kaporo angala, e mwana mshe wahahe, ya poro amba uka pvala ho mrenda anugo. Fanyeni wandzao. Etso djo hambiwa ka pvanu kudja poro nifanya ndrongo, tsena uhima waziza. Pvanu yadja mndru mshe, mndru mshe wamrende ze ndrongo ndjema za dunia piya. Sho usiku wafanya mna kosa mdzima, etso hamba uka udja poro ndena pvanu ko. Idhan narelewane yo kaya, le dhambi linu, emana ramba ridjo ambilana, hoshelezizana, lukando asene wa korije mbapvi. Sha pvo ngaridjo ha pvanu, hata ridjo ha pvanu ni mndru ngudjo na alisokale mwananya. Na pvanu karitsudjo ukaya, ukaliza ndo uka pvapvo, Kapvatsi zamba lumeni pvanu, yoka pvanu kapvatsi shumbe, kapvatsi shungo, ho duniani shi, raha no ulime wa mwanadamu. Kapvatsi shungo, mdru mrendeze. Kapvatsi shiungo shi ho duniani shazidi ya ulime wa mwanadamu. Ba ulime nde roho ya mwanadamu. Lukman alayhi salam paro paro ni mfaume amwambiyo kenda wabalezi nyama ndjema ho duniani nere. Ndare ngo ulime ne roho ya mwana, ne ambao kweli habala haja. Harada mwambiyo kenda warenge nyama mbi ho duniani unere. Ndare nge roho no ulime haja. Hamwambiyo kadawe. Pvanu rambiyo kenda wadja na ze ndjema. Hudja na ulime na roho urudi hambede watsahe zembi. Utsonda urudi ndazila mwizo hudja. Amba. Pvanu eka ulime no roho ya mwanadamu zisulisha, kapvatsi ndjema, nyama ho duniani ndjema hama ndizo. Sheka zo mbi zo mbili, kapvatsi maindru mbi ho duniani yaizidi. Idhan kwezi wababa hatru, kwezi mafundi watru, kwezi wananyasi, kwezi narirentsi ze ndjimani, rirentsi emalezano, rirentsi ze roho mbi za uyengana. Hauka pvanu, omwiso indri, pvanu omwiso wa roho mbi ndri, omwiso wa roho mbi, ndo wa Ibilisa na Firauna. Paro mba hadisi, wandru watsehe hata tsobiwa kabwa kamna shona la kwa Samarkandi. Hauka za kifu. Basi amba hadisi wakari Firauna, Ibilisa enda akahomna visite, akahomlauliya. Halafu hadja pvo ndani, hadja haremwa mwango djao. Oya haremwa mwango Firauna amba ukaya ewe ndo, Ibilisa mwambiyo ukaya enge we Mungu kudjadjo ukamide na haremwa, mana watru djo ukabada wamba we Mungu mana watru djo ukamide na haremwa mwango za baridi. Pvahe Firauna mwambiyo ukaya pvira udji. Apviri hende. Ende wakati wa hadisi baha eza mwambiyo ukaya. Eba no zumbe zi harumwa eshumbe shi. Sha Mwenyezi Mungu ya shumbe, shumbe shi wa kwa budjumwa sho kapvatsi ndri. Firauna amba ukaya ndawe. Amba sha tsi ndami. Hafikiri hama ndami. Amba tsi ndawe. Amwambiyo ukaya he, yeni suala le djawabu indri. Hamba mo mwili. Na uhusuda. Amba husuda. Eje. Amba bo Firauna. Eba no sha songesa watru amini Musa. Pvoko ngodjuwa yokaya Musa haka hamba kweli. Pvale Kur'ani irambiya. Harumwa surati An-Naml yo mwandzoni, Mwenyezi Mungu harambiya ukaya, وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Tsena nde définition ya kweli ya kafiri. Anu kafiri, tsi nde mndru tsi silamu bahi. Kafiri nde mndru yadjo ukaza ndrongoo zinu zo kweli ya hara uzidunga. Firauna yadjo ukaya Musa ngwambo kweli, no hara humdunga, hama mbiyo kesha kumisa watru kwa mbali na waka kudjo ukaya Banu Israila, uka weno uka wandru muhimu kutanga mdunga ila roho ni bahi. Na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, pvala Abu Lahab, Abu Jahali, yaparo sabani hana wasase na ukole zina kalidjadje, kalitsudjo iswa na apvaha, wadonda waishilaye Kur'ani ya Mtrume, kwa masiku. Pvaho suku ya handani wende wana pvala warenge décision, kakapvatsi mndru mma kaudjonda akala tsizaishe Mtrume yambe ndrongoo. Bahi pvo masiku wadonda wetsatsa, wehimaru menu bahe wishiye he, ela dhaya he Kur'ani wakati kusoma. Basi, usiku ula wende warema nezi fuba handani, pvo masiku. Warenge miadu kakapvatsi mndru redjeye ntsu ya pvili. Entsu ya pvili hene mndru apvo hapvo kaya mbwana ula kana heda mndru abiche. Apvili hende, warudi warema nezi fuba. Warudi entsu ya raru ndena mna ila, wakati la masha, nariziye pvanu bahi hadisi ngapvo ndo pvanu ni mzima na siku djambo ula kana hudja. Nariziye pvanu, sha, nambeza, kwende pvanu sha songesa. Udungu udja hunu za barindi. Namwambiyo ukaya ndawe. Mi ngamdjo uka Muhammad zinu nambao zinu kweli, sha pvo neka rikubali, yapvo hari pvo piya, ngwadjo uka ondo alone hedji, ondo afanye ondo, o utrume udja warudi wanikiwa keno kiri. Ondo ula mwo mwili. Waka udjo uka pvanu zinu zo kweli, mtrume ngwambiyo kweli. Sha nge wakubali, yapvo idjo uka wakuhape, ngwambo nge narutsosisa, kontsi, basi, basi. Harudi haka ushiya, ole Ibilisa ngudjo mbiyo wayo ukaya. Eba Mungu ukanya kaudo kabala Adamu hakana, Mwenyezi Mungu anambiyo kali. Shemana na tule na msujudi. Ekati msujudi apvo tsifu hasheo. Ina mana nasubuti ramba Mungu ukaya, أنا خير منه, mi ngirana naye. Idhan pvanu roho mbi, inu yo henda ate hondo sa daraja uka mwanadamu ate haki mndru katsudjuwa hiwo na mndru hondo apvunda mwema tsone mashishiyo. Pvanu ndrongoo ndziro, unu wade, mndru pvokao hanikiwa husuda. Kapvatsi mndru yanikwa ndrongoo mbi humbi weneni hama ndiyo. Na pvanu ya ajabu, kapvatsi mndru yaparo kubali ukaye ndaye. Hayina mndru udjo enda hwamwambiyo uka pvanu wewe wena roho mbi, yetsu djamba uka wallahi kapvatsi mndru mwendza roho ndjema enzi. Sha pvanu roho mbi yohone haha zitrendwa. Eka ngotsoona mwanadamu hapva mnango wahaho, wahahe. Ngudjiso. Emdru wale nge hafu, kuna kahundra mba, hata trace, hata le vusha la heze ngozi la kuna zihundra. Sha utso ima ngotso mwangala nayi, apvo hu, kapvatsi mndru mwendza roho mbi ya uzidi. Eka wanu mdru woko nge na mali, pvoka weka hafu, kuna kahundra hata thumuni. Sha ngotso amba Mnyezi Mungu ya mrenge roho, apvo wena roho mbi. Hauka pvanu mana ya husuda, ndo uka utamani neema ila wena mndru mndru adjibe ngwango djuka kena ka uhuhundra. Na tsolawa, mndru ahusadja uya hadjau, no yatsi baki, bahi. Eba no ihore nde, wo inde jirani, au, na tsozimi haba. Bahi yo nde alama ya husuda, na si wa Komori ya mbapvi iyo, ndo uka pvapvo, rihundru doktora, risha utuma doktora. Ngotsodja uyenga wanadamu, bahi, bahi, bahi. Kutsodja marungu ya utunga ndini. Ami tsi mwandza. Dawe, apvo ndo weno wade, wakawa kapvatsi twabibu ndo shinda upvonde sedi ila Mnyezi Mungu waye, ndo tso haba asubuhi wamba kwa Mnyezi Mungu, nitowe roho mbi inu bahi. Kapvatsi pvanu ngoni ndrwadji. Sho mushkila ndo ukaya nuri, owado sole shiba. Na kapvatsi mdzima nda sudjo kubali ukaya pvanu mimi hii, itsonge sema laho yatru, ya samba la pia nda dja kabana ka, na tsidjine shika zini hambe ndini. Wandru watsambaliya, ema laho yatsambaliya, emidji itsambaliya. Halafu hale, zanu ngora doso mwando ukaya, pvanu, wandru tsodaza, wandru hamba, wandru hamba naribe nyumba rizambe. Apvaha inu ngapvo naribe Facebook rizambe. Naribe Facebook rizambe. Na pvala shinga zisha zatru zamba ukaya, naribaye nyumba, tsi djawu. Naribe nyumba rizambe, pvala nde kanu wandzo wafanye critique yahawo. Sha pvanu, naribe Facebook rizambe. Wakati la hana mndru kudjodja, djambe izo wandzao. Na pvanu, nyinyi wazee wahatru, na mrambiye yo kaya, pvanu eka baada nyi ndo wazee wahatru, apvo pvatsina shaka ngamdjo kana maarifa zindji. Mtsidjo shangaya. Ba mwamba uka hari mndru yatrende, uka lo kanga. Na mtsodaza. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, kapvatsi mbi yatru kaziwa. Mnyezi Mungu kapvatsi mbi yatru hamba. Aisha hamba hafanya zina, wende mdrumshe Mtrume. Mtsiruwaze uka baraka kwa hadithu ifki, hamba hafanya zina. Sha pvo wao mwanadamu, utsisodjo, hamba djau, wana djwani panga. Ndo ukaya. Pvanu utso, eka hufu, hata ba mkomori hata yo, eya hafa katsura mtru a tranquille, mpaka ndo mhuwe. Idhan narukera, adhan ndo ukaya pvapvo. Siri lo pvanu bese ritimizi djana. Eka siri lo pvanu hayina mndru kutsodjuha na ukaya, amnazi ngarulima hangu tsina uporo tu ulima ngunu, ila ndo ukana be ndrongo ndjema. Wallahi bil Qur'ani, yapvo emalaho yahatru, yadjo badiliha, eka emalaho yahatru yabadiliha, yapvo walo barivuni mwahe malaho yahatru, wadjo badiliha wa hakadha. Amin, amin. Sha eka hayina mdzima ndasi ngutsamba ukaya, sami'na wa asayna, na rohe pvanu, rende zatru, yapvo ketsina mamra ndo ukaya pvapvo. Pvanu ulemengu wa leo, o utadjiri utsahwao, o utadjiri wa twabiya. O utadjiri utsahwao, o utadjiri wa twabiya, na mkomori hakana twabiya, pvokao wandru wandrwadji, wakao ndo mrema mfano. Apvaha inu nde rende haze pvilizo za hunu, o wana hatru washindira, washindira wandrwadji. Mkomori hale hadamba ukaya, yehu iba kartasi aenshi. Sha apvaha inu katsiba kartasi bahi. Apvangu uwo. Apvangu vuro bange, apvangu uzola bange, hauzola vinyo. Pvwando ukaya, izo tsi zahatru, na pvanu nga mrabio wakaye ka mndru apva ngo ya mndru ya ngo itso ya mndru, mndru tsorisa. Izo na pvo ritsishangaye, eka ila ngo itso yahatru, wala raraiva, wandru kuiwonao, bahi ntsi ndene mna hatru. Mrisoma ukaya ufukara, woko pvwa mila. Eka wono bo mbabe mwanaho abala ndrongo bo kongo djuka katsi hazini hadja, utsikubali, ziyo katsi ila sho utsihimeza ndo usoni, babu kuna ushinda umsi. Na rikubaliana ndo ukaya pvapvo ukaya pvanu utadjiri wahatru, twabiya, rihana twabiya ndjema. Mkomori kangu enshiyo no wandrwadji, hena mndru ulo na jirani mkomori yahu msukuka mndru wo mwema. Wo karidjaparo mwisha ya rakiyo, karidjaparo mwisha na umani, karidjaparo mwisha djau. Sha apvaha inu rende sinde roma hiyo, sinde ritoze nyimani, sinde wanono wandru, pvwando ukaya, kamkaradhi pvanu mtrume, pvala hakana maadui mendji. Hadisi yo riyamba pvanu, hakana maadui mendji wakahumiyenga. Sha kapvatsi mdzima haka ushinda ye mundru asufa mbiye hamba. Tsimwambiya nukaya, pvala ngamono tabbat yada Abi Lahab, osuku yasisiwa. Basi ye mdrumshe Abu Lahabi hatsaha dare nge bwe kuu. Hadja ngutsaha mtrume ya mremelo. Basi hadja hatsaha Mnyezi Mungu hadjaaliya ukaya katsuwona mtrume hamsisiza gori. Abu Bakri hakantsi yena, ye ngudjamba, "Ya Rasulallah, we ngudjoka udjadjo ureme nkutsa bwe inu, hamba ye kutsuwona ukaya pvanu hazilwa, katsuniwona." Sha udjumwa yapvo, ndo ukaya henda himi ngundeyo. Ye ngundeyo hari ngwandzo ade mndru wambwa Mudhammam. Barakallahu fikum. Mudhammam windo, Wo mndru pvoko halaaniwa. Halafu enda himi ngudozi na woka, mudhammaman asaina. Mudhammam we mndru yalaani, ha ngari muasi. Halafu amwambia uka Abu Bakr, kutsuona namna Mwenyezi Mungu yanandza. Hiya tadhummu mudhammaman wa ana Muhammad. Ye ngondo yade mndru amba mudhammam na mimi mpara Muhammad ya wakati ndeya. Sha hahimi ngudorema shigoma ya uka mudhammaman asaina. Wandru ngwandzo wambe Mtrume na Aisha holiho katsina pvakosa, wandru kwatsundo hamba ndrongo, bahi wadamba ukaya, al-Ma'mun. Yo nde shefu mbo yadoremwa. Ndo ukaya, oyi nde mndru wokweka mndru kwandza anike mndru ndrongo ya mzizi, ya ndrweda wamnika. Mmono ukaya usuku yaka udja afanye hijra, hakana ze mali zaho wandru wa Makka pia. Na pvala ngo miango ngwandzo wamuwe. Ika wadjibu yadjuhe pvo tasi, yarenge zila mali zila yanika Ali ibn Abi Talib, amwambia uka ngudjo dawa ndo wanika. Na mwangalie hikima mwisoni mbo uadilifu. Ya uka wanu ngwandzo wamuwe, sha ngwambo ukana ni warende zizi amana zahao. Ntsida, ntsida, na pvo sisi pvahanu ngamwono wandru. Apvanu hunu wadjoka wa koloni Komori wadja warifufulia wonge daridje hunu ribe. Bo mda ukapva. Ihunikwa ruhusa yende. Emba yaho nde hamba uka udjofanya zinu. Mtrume, wamboho pia. Kapvatsi mba arudhu yanikiwa yo Maka, Maka pvo yafanya hijra, basi wayaredjei Madina, yaredjei Maka, wala wandru wa Madina wanu ngwambo ukaya pvanu Mtrume bahi ngudjo kenda ridaba ko hawo, hoka handzo hawo ndro. Mtrume handzo hawo ha daraja pvo kawo, Mnyezi Mungu hamwambia ukaya, la uqsimu bihadha albalad. Haya pvo yadjo uka Mnyezi Mungu, Mtrume haka handzo mdji wahahe. Pvale le tsongesa hata ikibla djaho uleka hula, sha wala kadjaka buloka hula. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Ngaridjo hunika kibla pvo kwangu toka udoka radhi niyo. Pvale ya swali handani ya pveshe kibla ya Makka, tsi Mtrume. Mndru damba Al-Bara ibn Ma'rur, wende ya swali handani, usoni mwe kibla ya Makka, sha tsi Mtrume. Uka haono tabiri ya ukaya, wandru kwadjo ko paro swali hula dju harenge raka mbili, tsongesa hata pvahanu famiya he Madina, wo udjula uka ndo wandru waswali kibla handani. Sha tsi la ye Mtrume. Idhani Mtrume swallallahu alaihi wasallam pvo yalawa Madina yahadja, wandru wa ma Ansari wadoka waharoka pvanu wo yadjo hau udjoka udjadja baki. Basi Mtrume heza hamba ukaya hal taraka lana Aqilu min Rabi'a. Eba pvanu Aqili wa Abu Talibu harirantsi mbano ngo itsoka, yontsi warengo ho zupili, ya sukuma, orende hadjo hatru ni pvanu wanu walo ardhi, warengo ayuziwa. Kemela ho yatru bahi yarengwa pia, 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 yoziwa, emidji yatru yakana ardhi, zirengwa zuziwa, emndru mwandza nkali zingu tsorenga ba. Yo nde namna hatru nda narendao. Yalla, bismillah. Wa ila dayani namdhi. Ngarendo usoni mwa Mwenyezi Mungu, wa yawmaidhin tajtami'u al-khusumu, ndo usoni wahenga jahada randa, ndo izo cha. Naritsosami. Omuhimu kwezi, naridjuwa, ndo ukaya pvapvo hauka ze kifu, ya ukaya, pvanu, kombi atsudjoreno. Sha, amba ukaya, hal jaza'u al-ihsani illa al-ihsan. Ani ndo ukaya, ani, abo mndru kutamba ukaya, sha pvanu tsi ndo zema, abo nge ndo ndezema, abala amba ukaya, wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a. Mbi na ndjema kazina poroka sawa. Idfa' billati hiya ahsan. Ndo djidifa ihe ndjema. Ezi ndjema ini? Pvanu waha ya hasan, wahana al-ahsan. E hasan shinu hindri? Hasan ndo ukaya, warendwa ndjema, warendwa mbi usamihi. Sha al-ahsan, ndo urudi wende wone ule mndru ya urenda ze mbi umwambiye ukaya, pvanu mi mwananyaho. Umwambiye ukaya pvanu mi ndawe. Al-Hasan al-Basri haparo djambo ukaya mndru ya mdeya. Basi apvili hende, daba la mafureri, daba la mbesheya. Ola mndru ya mwona uka ngudjo amba, huyu mndru tenteni sehe dawa. Amba sha, omneti mndru wa tsonga sa Mwenyezi Mungu anisamihi, amba hamba, amba kado. Amba nge ndo pawe ndri haka stabu. Tsodja mwanadamu ukaya, kombano ngo hunu duniani djuka enda haki ya faida haho ila ndeze ndjema. Tsongesa, wadoka hadithi ya domba al-musalsal bil husn. Mndru amba uka rawa al-Hasan, an al-Hasan, an al-Hasan, an al-Hasan, an abi al-Hasan, an jaddi al-Hasan, an ahsan al-Hasan, khuluq al-Hasan. Ani, e hadithi inu wa mndru kaparo imesheya, ila mndru ya amba ye Hasan. Ukaya al-Hasan, wamba al-Hasan ibn Dinar. Haibesha mndru amba al-Hasan al-Tamimi. Haibesha al-Hasan al-Basri. Haibesha al-Hasan ibn Ali, mdjuhu wa Mtrume. Haibesha ni Abi al-Hasan, Ali ibn Abi Talib. An jaddi al-Hasan, mbaye wa al-Hasan, wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hamba ukaya, anna ahsan al-Hasan, uka owema wa wema, al-khuluq al-hasan, bumbwa djema. Idhan bo Mkomori, lonele bumbwa la tsongesa, ikao leo ngasi pvanu, ukamba bahatru. Ikao Mwenyezi Mungu udjo mrehemu, hakana bumbwa djema, na ilo, loka ili rahana zamani za dunia pia shende za tsongesa wandru walo, rilo pvanu, owanyahahe, Muhammad Suleimani, no wanyahe wandru wadji, wono wanyahe ne mazima djiwahe, wandru watsongesa rilo pvanu, hapvo walelwa. Hauka pvanu nge kwadjaka wani kwa zinu, kwalelwa shinda waripare ridji, hauka ritsudjo amba ukaya pvanu, mndru udjwao, mndru mdahe marunda, Apvo pvo raona Muhammad, apvo ngaridjuwao ye mdze haka adje. Sha eka karidjashinda radjuwa ize twabiya za Muhammad riono kazo mbi, kapvatsi ya paro, ya djodjo paro djamani. Idhani yapvo, ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwezi, ya rahemu mbaba hatru, yamnike malezi, yamnike pvahanu pvadjema pva ulala, insha Allah. Na pvatsina shaka ho karitsanganyiha pvanu wandru mengo mine udjuma apvo, pvatsina shaka uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamihi, haukaya, eka wandru watsanganyiha wandji wavungwa mndru ha ndjema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yetsi bakhili. Ye uzirenda ukazo ndjema, idhan ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamzidishe wema, yarusuluhishe sira abaki, yarirehetse miyo yahatru, yadjaaliye ukaya ni pvanu pvwadjo ukambi, ritsodono kabala bengwa zo mbi sha mndru adozi ono kaya, dja mdzadze wa mwana beka hono mwana hende sho, sha itso damba ukazo unu kando na pvala ngwadjo kao zo unu kanayi. Idhan Mwenyezi Mungu arinike namna yo ukaya, rikedja mtrume, opvanu pvoko wandru kwaona wawili, dono ka pvanu ngapvo wema. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amtimizi ngamdjo para mzo hangu mbadali bwana yadje yabushire marahaba ya. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi maislamu, kwezi mafundi watru wa dini, wa urisomesha, kwezi wazee wahangu, ne babanyi hangu walo pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi, hama de hali zambwa pvanu ne mafundi, ridja riombe dua yaho wahatru na mze watru, mze Madimwe, Mwenyezi Mungu awaghufirilie. Amin. Ikao, mimi tsina ukantsi pvanu nambe ndjema za mze Madimwe Nyakwe mabani hahe wananya waenshi harumwa entsi ya Farantsa, wontsi pia ngwao pvanu, wao ndo wenyi udja pvanu wadje wambe ze ndjema za mze Madimwe. Ama ngamdjo hamba ndrongoo ndraru za mze wangu mze Madimwe. Hauka mze Madimwe ni djehale mafundi wazamba pvanu, haka mndru wa usamihi hakuu. Mndru ikao haina wakati yadjuse matso, yawangalia mwananya, watsambuliana, kapvadjadjo kiri pvapvire lera kume ra mze Madimwe yedjenda yamtsaha samaha. Yo mwengoni mwa ze hikima za mze Madimwe. Mze Madimwe hakahandza, ya pvili hakahandza udjamaa. Haukaya, odjamaa yahahe shinda nyina ye, mabani hahe, makapvo ntsi dju pvanu. Haina marengo yontsi pia mkanda nyina ye. Basi, oharumwa entsi ya Mahame, hatsanganyiha no wazee wahatru, wa Mahame. Mze watru Mbararaka, mze Umara Sharifu, mze watru Ahmada Karihila, Mngu nawarehemu, waundwe ha Mahame. Waparo wana hawo wamba ukana mke pvadzima, isho nde shatsonga ikao, hata hapvaha inu, si shinda rizingariana rika pvadzima. Endrongoo ya raru ya mze Madimwe ndjo yamba ndo ukaya hubbul watani minal imani. Hakahandza omdji wahahe hakuu. Omdji wahahe mze Madimwe, nyi wandru mlo pvanu, nyi hamba Madimwe nyo batu. Haina mndru yetsu hamba Madimwe nyo batu. Na pvo hatru hamba Madimwe nyo Mbeni. Hauka uwo, mndru tsaha yazalwa Mbeni. Wali, oha, efamiyi yarizika mndru djaye. Hadjo tsaha hamba Madimwe nyo Mbeni. Sha hamba Madimwe nyo batu. Apvo ngapvo harinika isimu ikao Mwenyezi Mungu nde yaka umsolitari nikeyo. Apvo nge, tsihimi pvanu kwezi, tsihimisiwa pvanu, no mdji wa batu kamili, no wana hahe wa batu, tsihimisiwa pvanu ne ntsi ya Mahame kamili. Tsihimisiwa pvanu no wana hahe wa mdjini Ikoni, watrendelwa ni walahi wa Mohamed Sule. Tsihimisiwa pvanu no mdji wa Tsindzi. Wandru wontsi pia wanimisa pvanu. Nimshukurieni na nyuma milima ya Mbwakuu. Nimshukurieni, mshukurieni Mwenyezi Mungu. Omwadja pvanu radja raomba dua, nyedjoka. Yawarehemu, Mwenyezi Mungu arinike udjamaa unu, adjaaliye wazee wahatru wanu, nasi watru ihunde wandru wazifanye. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ok, ok.